Neocha chomcha. I parasha hung lhung ding Haftarah toh Brit Milah chungchang thu apoimo dan. Ban le tunlhah Brit Yitzchak chungchang thu neokhat sei u tin. Chuna dinga chu Brit Milah a Israel te dinga hi Brit Milah kiti hi mitzvah loupi pen jong hin tin, ban le Kiddush Hashem pen jong hi, Mesirut Nefesh pen jong hi. Kiddush Hashem ahi dan dan chu, Leshem Shamayim ahi dan dan chu, naosen hin imacha het phah lou ahi chu, imacha profit um lou ahi chu. Brit Milah kiti hi mitzvah lah lah dinga profit um lou. Mitzvah dang ibol a hile profit tam ahi chu. A profit um ji ahi chu. Ipi hi jing jongle profit ti um ahi chu. Ahivang Brit Milah kiti hi profit um lou. Chijeh a chu hiche kabol a hitabang ma hi lolhinna um ding ahi ti hi um dih lou ahi chu. Naosen jing in jong agel phah lou. Abol pa hu agel leu chun. Leshem Shamayim ahi dan dan chu. Gemara Masechet Avodah Zarah, Daf Nun Amud Bet na a chu ipi asei ham. Ipi jeh a tunlhah hi Brit Yitzchak kiti ham ti chu. Brit Yitzchak kiti chu. Leiset chunga dinga Brit Milah ana bol masapen koi ham itile Abraham ahi chu. Brit Abraham kiti ta to, ipi jeh a Brit Yitzchak nati o. Ajeh chu answer chu Brit bol masapen ahi ti chu. Ale, Brit Milah mong mong bol masa chu Abraham ahi chu. A Brit Milah mong mong iti ahile, nigit chungchang thu hilou in, a Brit Milah mong mong a chu, Pathen chivui a pat na bol masapen chu koi ham Abraham. Adang ho chun ana bol na chu Brit Milah bol sangin apeng u ahi chu, adang ho chu. Hijing jongle, amaho khanga chu Pathen in thu apeh nailou ahi chu. Brit Milah nabol diu tia thu apeh nailou. Brit Milah nabol diu tia thu ana peh a pat na bol masapen chu Abraham ahi chu. Ipi jeh a Brit Abraham kiti lou ham iti ahile, Abraham hin ahile ipi ti abol am, Brit Milah chu, Parashat Lech Lecha a chu, Be'etzem hayom hazeh ti chu. Ajah nikho mama a abol e ti chu. Be'etzem hayom hazeh. Tuni nikho mama in abol e ti chu. Tuni ni a ajah ahile pung 11 a chu jah le 12 abol e chu. Brit Milah chu. Chuti ahile, Abraham ipi jeh a Brit Abraham kiti lou ham iti ahile, Abraham in abolna dinga chu jan umlou ahi chu. Ajah jah a abol pai ahi jeh a chu. Jan kingah talou ahi chu. Neta. Yitzchak a chu hile mi jan um ahi chu. Ajing khu Brit Milah ding ahi chu. Ajing khu Brit Milah ding hile tu jan jan um ahi chu. Hijeh a chu Brit Yitzchak um thei. Abraham a chu hitabang chu um thei lou. Ajah jah a pungkal khat sunga abol pai ahi jeh a chu jan ding um talou ahi chu. Hijeh a chu Be'etzem hayom hazeh, ajah nikho mama in abol e ti chu. Achuti ahile, leiset chunga dinga Mesirut Nefesh jong ahi chu. Hiche Brit Milah nikho chu. Abraham in Brit Milah abol nikho chu, Mesirut Nefesh ahi dan dan chu. Ama jong hi ati akithing e ti chu. Abraham hi. Bol ding ham, bol lou ding ham ti jong hi lunggel asai kah e ti chu. Iga gel ding uva chu Abraham in ipi ati le hitabang a chu lunggel nei thei ham. Pathen tahsan lah lah emunah sang pen chu la. Pathen in bol in ati le ipi kichatna nei thei ham ti chu. Ipi ati le Abraham hitabang a chu lunggel anei ham. Sei diu chu ngai tang. Abraham in Parashat Lech Lecha bung 17, chang 23 toh chang 26 kikah a chu. Be'etzem hayom hazeh nimol, Be'etzem hayom hazeh nimol ti chu Gematria ilah doh ahile Yom Kippur Gematria toh kibang ahi chu. Yom Kippur spelling khu bol leu chun. Yom Kippur spelling toh Be'etzem hayom hazeh nimol ti pa chu a Gematria hon kibang. Numerical value a kibang. Achuti ahile hiche nikho chu ipi nikho ham, Abraham in Brit Milah abol nikho chu, itile Yom Kippur nikho ahi chu. Yom Kippur nikho chu Abraham Brit Milah nikho. Hijeh a chu na jong kitong lou, imacha jong kibol lou, vantil level kiphai chu Yom Kippur nikho a. Hijeh a Yom Kippur ni le hin Pathen in Abraham thisan chu avet jeh a, achate chonsetna hi athoidam ji ahi chu. Ngaidampi ji ahi chu. Vezot od Pirkei de Rabbi Eliezer. Pirkei de Rabbi Eliezer asei be kit intin. אברהם נימול בחודש 10 לחודש, ביום הכיפורים, Yom Kippur ni a Brit Milah bol ahi jeh a jong chu, lungthim ahi ti chu. Hiche nikho hi doche hithei ding ham, hithei lou ding ham. Ajeh chu Brit Milah chu anikho dihtah a ibol ahile, Sabbath jong adoche ahi chu. Yom Kippur ni hijing jongle bol ding ahi chu. Sabbath ni hijing jongle bol ding, thisan su ding. Hinla Abraham a chu a case jat chu mei chu. Neh thei ho chu pi tang o. Abraham a chu ahile, ni get ni hitalou ahi chu. Kum 99 toh kum 100 kikah ahi chu Brit Milah abol chu. Pathen in Brit Milah chu ni get ni abol ding ati chu. Abraham a chu le nikho val ahi ta chu. Achuti ahile Yom Kippur ni khu nunung tin le Am Israel ten chu nikho a Yom Kippur aman diu ahin. Chuti ahile chu ni a hi bol thei ding hinam, bol thei lou ding hinam ti chu safek anei hi bou ahi ti chu. A Brit Milah chu bol ngam le bol ngam lou thu hilou. Safek anei hi chu. Chuphat na chu Pathen in na lungkhamna chu lungkhamna ding ahipoi. Lungkham hih in bol in ti chu. זוהי הסיבה שכותב הרב חיד"א, למנהג שהמוהל היה מניף באוויר את הסכין המילה לאחר שהיה עושה בו את הברית. Chijeh a chu, hiche nikho a chu Pathen in Abraham chu akhut atuhpeh intin, amatah Pathen in amatah in atanpeh, amohel jong Pathen, asandak jong Pathen. Abraham sandak jong Pathen, amohel jong Pathen ahi chu. Pathen amatah in akhut atuhpeh ti chu. Atuhpeh in Abraham chun alunglhaina dingin atanpeh ti chu Pathen in. Chijeh a chu Yom Kippur ni seh le hin, Yom Kippur hung lhun seh le Pathen in Abraham thisan chu avet jeh a, Am Israel te chonsetna pa athoidam ji. Hiche jeh a chu Chida in jong asei be kit intin, Chida in jong, chuni a khu Brit Milah nikho a khu mohel pan, hiche minhag nei ho hin. Minhag chu hi chu. Halakha chu hilou. Hitobang minhag jui ho hin, Brit Milah abol chai tin a, achem khu tin adom tou ji ti chu. Brit Milah abol jou na athisan puma khu. Chuti ahile athisan khu, Brit Milah che ho in athisan khu avet uva ahile ti chu. Koi tobang hon avet ahile hoi dih san am ti ahile, nao nei theilou ho. Nao nei theilou ho in avet uva ahile, nao nei theina segula jong um. Aban le, yesh bekoach lechaper avonot. Chonsetna thoidamna jong hi. Eiho agache, amipi agache ho jong. Hu mosif veomer, sheisha akara. Isha akara, nao vop theilou, nao nei theilou numei. שתראה את הסכין המילה עם הדם שעליו, ותהרהר תשובה בלבה, תפקד בבנים זכרים. Nao vop theilou numei ho in, hiche sakin hung kidom tou chu thisan puma chu avet uva, hiche avet pet na hu tshuva anei diu ahi ti chu. Tshuva anei uva ahile, ben zakhar anei diu ahi ti chu. Aban kit le Abraham, Chazal te in, Abraham chu nikho a chu ipi ati ahile, lungset ithei ham ti pa chu, asiba chu khat ahin puhdoh kit uvin tin Chazal te in. Ipi jeh ham iti ahile, mihem cheptan louvin, midang khat chep atanpeh thei lou ahi chu. Cheptan mama in bou chep atanpeh thei chu. Kei bang chun chep katan lou ahile, mohel thim lheh jong leng mi chep katanpeh thei lou ahi chu. Chijeh a chu safek anei chu Abraham in. Alep cheptan sa ho Noah khol a thigam tauvin. Cheptan sa la koima dang um tapon. Kei le kei kakitan kit le kei jong mahul lou kahin. Cheptan lou kahi kit in. Hithei ding hinam, hithei lou ding ham ti chu lungset ahi ti chu Chazal ten. Chijeh a chu ראה הקדוש ברוך הוא שאברהם מסתפק, וכדי להוציאו מן הספק. A safek na a kona ladoh na dinga chu Pathen in Abraham chu אחז בסכין ומל אותו בעצמו. Achu Pathen in akhut atuhpeh in atanpeh ti chu. וזכה אברהם אבינו שהמוהל שלו היה הקדוש ברוך הוא. Pathen ama tin atanpeh ti nei chu. Chijeh a chu, chuni khu teng le hin, naosen jong chu kithumpi chu. Ipi thumpi uvam? שאנו מברכים בכל הברית להכניסו ברית בריתו של אברהם אבינו. Kapau Abraham Avinu Brit Milah bol bang chun nei bolpeh uvin tia kithum ahi ti chu. Pathen Shekhinah hung umna dinga chu. Brit Milah bolpeh na khu mohel pa sunga khu Pathen Shekhinah aum theina dinga chu. להכניסו בבריתו של אברהם אבינו kiti chu. Ti chu Brit Mila chungchang thu hi a. Tun. Ma'alat Limud Torah Belel Habrit. Brit Yitzchak nilhah a aloupi dan. Hichepa chu sei utin. Hiche hi lekhabu jouse, poskim ho lekhabu jouse ahung kimu intin. Chida in nasapen a asei. Hiche nilhah a Torah ajil. Hiche nilhah a Zohar lekhabu, tuna isim chu Zohar lekhabu ahi chu. Zohar Parashat Lech Lecha sung. Zohar Parashat Lech Lecha, hintin hiche khu, isim a hin aman jong hiche sunga khu, Brit Mila chungchang thu aseina mun ahi jeh a chu. Koi tabang Zohar lekhabu sim a chu, a meaning hi ahi jongle ti chu. Zohar lekhabu kiti hi aloupi dan dan chu, a meaning helou a nasim meimei ahi jongle, chonsetna jouse, condition bei a kithoidam ahi chu. Chijeh a hi, nidang lai khanga Chida ho khang lai a chu ipi abol ji uvam iti ahile, jan khovah keiya Brit Yitzchak nilhah le hin, jan khovah keiya Torah ajil khovah jiu. Eiho pungkal khat ito vang le ichim diu ahi chu, veta. Tua chim ta mai thei chu. Ahivang amaho chun ipi abol ji uvam. Tua jong, Haggadah, Pesach Haggadah isah u. Echad ani yodea, echad Eloheinu, Eloheinu, itiu chu na le. Shlosha ani yodea, shlosha ipi um am? Shalosh avot, na. Ipu teu thum ho, ipa teu thum ho, na. Abana li um kit na, nga um kit na, gup um kit na, sagi, sheva ani yodea, iti kit ma, shmona ani yodea, shmona ipi um am, ipi sei uvam? Shmone yemei mila, iti chu. Shmone yemei mila um kha mo mo ngam nga sei tiu. Ipi pau nahet nam? Shmone yemei mila chu nahet kha mo, um kha mo mo ngam nga sei tiu. Um kha lou chu leiset chunga shmone yemei mila um kha lou. Ni get sunga kon chep atan o. Ni khat nia chepna tan ding, ni ni nia chepna tan ding, ni thum nia chepna tan ding, ni li nia chepna tan ding, ni get ni get chepna tan ding. Athucheng chu ngai ta vang. Shmone yemei mila ti chu. Ni get sung chu chep tan ding ti ni chu. Ipi aseina ham ati chu. Ipi aseina ham iti ahile, tua isei u chu. Chida in asei intin. Nidang lai khanga chu naosen apen lhah a pat na apan jan khovah keiya Torah sim ahi ti chu. Ni get sung sese a chu. Ni sagi sung sese a chu. Ni sagi sung sese a chu Torah sim sim jing ahi chu. Nakhon, achapa chu a foundation hoina dinga. A foundation hoina dinga. Ajeh chu ipi ham itile, well begin is half done kiti chu na English pao a jong. Chijeh a chu Rosh Hashanah ipi ibol uvam? Apple ineh u chu. Apple ineh ho khu Mishnayot la kimu kha lou pi chu. Mishnah jouse phat lang le chun Rosh Hashanah ni le apple neh ding, khuiju toh apple nu a neh ding kiti kijih kha lou hi chu. Hichu hu ipi jeh a Abarbanel ho loi in, Amoraim ho loi in ahin phu kom u ham iti ahile, a symbolic se hi chu. Tukum kamasang uva kum hung ding pa hi apple bangin hoi hen lang, khuiju bangin lhum hen tina ahi chu. Hethem a? Thil kiti chu ipat hoi ahile, abul ipat hoi le aban hoi ahi chu. Hiche ding dei jeh a chu Ruby iti bang ho, Rimmon iti ho bang chu. Rimmon kaneh bang hin, amu atam bang hin, ka bank account jong tam hen lang, kabat jouse jong kisadim hen. Tia kineh chu. Ahivang Rimmon naneh ahile na bank khangtou chu um am? Khangtou chu um lou ahi chu. Chen lang na bank a hun kachen lang, Rimmon kaneh tang. Ihi re channel fane ka. Kola kesef ke seli ke ka Rimmon ken lang. Ka bank hi Rimmon bangin tam hen, kati tang. Tam hi be ve ta. Ipi kiseina ham tile, a symbolic se chu. Kum pha kiti chu abul ipat hoi ahile ahoi e tina ahi chu. Hijeh a chu hiche nilhah a chu, Brit Yitzchak nilhah a chu, Torah simna in nei uva ahile, chapang pa makhu ding ivetpi u tina ahi chu. Chapang pa makhu ding pa, a foundation pa chu iphudet piu. Chijeh a, nupa jong hung kichen ahile, Sheva Brachot kibolpi khu le na. Sheva Brachot ipi jeh a kibolpi u, ni sagi jeh ipi jeh a kipapi u. Ipi jeh ham ti ahile, a insung hon chu aloupi pen, nupa kikah aloupi pen chu Shalom Bait ahi chu. Shalom Bait ahi chu aloupi pen. Adam sung hon a Shalom Bait hung umna ding ahi chu. Langkhat a Rabbi ten ale uva ahile, nupa zivug hin gopna dinga hin, couple hin gopna dinga hi, twikhanglen keh ni, Pathen keh ni asu a, hahsa asah banga, nupa teni su gop di jong hahsa asah ahi ti chu. Ti chu ipi ti ale uvam ti ahile, Amanu toh kadam sunga chenkhom ding hahsa kasai ti nahe ti ahi chu. Kisei zivugo ti chu. Hah ma ahi chu. Niseh le, hapta khat le, ahilou le, lhaseh le khatvei beh nupa chu kinel teitei. Akivo kina chu hilou, kinel teitei chu. Kinel teitei jing ahi chu. Chuho tabang a chu, chuho tabang chu, Shalom Bait umna dinga chu, ni sagi sung sese a chu kipana kibolpi a, mipi jousen jong moupa ham mounu ham la kisei pha ji ahi chu. Amapa, amanu nakichenpi hi mi vangpha nahi intin, ama mi fel tah ahin tin, agollhang lai mi fel tah, mi pha tah ahin tin ti ahi chu. Chuni khoa jou isei jouse chu imounu uvin ol lam het ding ahi chu. Ahivanga chu abulpa chu panhoi uvin ti ahi chu. Abulpa panhoi le ajiji um ji ahi chu. Chijeh a chu Brit Mila, Brit Yitzchak nilhah chu jing le khun Brit Mila ding ahi jeh a chu tun lha hi Torah ijil jouse hi chapangpa dam theina ding jong ahi chu. Torah langa lhagao thua adam theina ding, tahsa thua adam theina ding jong ahi. Hiche nilhah in jou teng le aban in sei ding uvin tin, ahung ho jong ipi ti dam theina achan diu ham ti chu. Rabbi Chaim Palazi in, כותב שמשתתף בלימוד תורה של ליל הברית זוכה לאריכות ימים, גם אם נגזר עליו מיתה, ותבטל הגזירה. Rabbi Palazi in, Rabbi Chaim Palazi in, koi tabang Brit Mila, Brit Yitzchak nilhah a, Limud Torah a gajao ho jouse hi, tukum sunga Pathen in athi dinga ana gon khah tah hijongle, a gezera chu levatel ahi ti chu. Chuti le damthei ding tina chu. Mi damthei kisuh ding tina chu. אם נגזרה עליו מיתה, ומבטל הגזירה. עד כדי כך מעלה לימוד תורה בברית יצחק. Brit Yitzchak nilhah. Chutabang chu thuchom hi a, tzedakah lang pang chu hile thuchom hin tin. Jao lang pang thuchom kin tin. Va chu a sakhar pa chu kibang talou chu. 50 chu sang na ve ta, chinu mama jing, alou thei lou a, apotdoh teitei na ngai um kit, chi pet ta chu. Het pha lou a. Chutabang dinmun a chu, avang chu, achi ding mong mong an um sa ta. Ahivang chi thei ding a um talou. Lou thei lou emergency case a potdoh ngaina khat um. Hichu tabang chu le 50 sakhar chu mu thotho e chu. Ale tun, Rabbi Chaim Palazi jong hi kum 40 kihap be pi ahi ti chu. Ipi jeh ham iti ahile, ama jong hi ana dammo kha intin, Pathen koma taova Ribono shel Olam. Tunia kipat a ka khosung uva Brit Yitzchak um seh le a Limud Torah jang khovah kei kei a Torah kajil ding ahi tia, abol ahile kum 40 dam be ahi chu. Damsot na dia phathei kibuh buh jing u hila. Damsot in lang, vangphan lang kiti khu la. Mihem kumkho chu, tulai khanga mihem kumkho chu kum 100 ahi ti chu atam pen a. Dam pe, dam pe. 70 chu alhangpi na chu. 70 kalval a chu hung dam be ahile mi dam thei ta nei chu. Phatthei buh chang nei chu. Ahivanga mea esrim iti chu na. Mea esrim mangcha lou thei lou, bracha mong mong ta chu. Langkhat a chu, eiho chu idamsot diu dampi umlou chu. Brit Yitzchak a hapan u ngai chu. Brit Yitzchak a hapan kit le ha don a kidon kit nei chu. Ale tun, Brit Yitzchak a lut kit utin. Tua kasei banga chu, Rabbi Chaim Palazi in, Leil Shmura ahi, ti chu chun lha hi. Leil Shmira chun lha hi klipa kitin tin, naosen hi a klipa hi. A klipa um lai sia khu numeinu, Satan numeinu chu. Lamed Yud, Lamed Yud Tav iti nu chu. Amanu hin, jing le khun Brit Mila abol thei louna teitei dinga pan ala chu. Pan ala in tin ahile eiho in, abol theina teitei dinga Brit Yitzchak ibol kit ve chu. Limud ibolpi kit u. Hichepa chun Hagana abol, Leil Shmura, Shomer abol ahi chu. Moed Katan, Gemara Masechet Talmud, Moed Katan a chu. Perek Hei, Daf Hei katina. Daf Hei a chu, Rabbi Shimon Bar Yochai in, ama dam lai a hi, inko khat hin Brit Yitzchak abol u. Abol uva ahile Rabbi Shimon Bar Yochai hin, Brit Yitzchak a gaja ho chu avetna ahile, Tzura lim in amu e ti chu. Aleph Bet lim ho, Tzura lim ho in amu e ti chu. Tzura ati jing e chu Moed Katan a chu. Tzura in amu e ti chu. Sura a amu phat na hi achapa Rabbi Eliezer koma hi chen tin, boi chen lang, chulai British khang a jao ho kom hun phatthei kakibuh sah in ati chu. Ga tauva. Loupi dan chu. British khang a limud gabolna gajao pa aloupi dan chu Rabbi Shimon Bar Yochai in Sura ahi ve ti chu. Sura chu ipi ham, Aleph Bet Sura ho. Hitabang a chu achapa nasan jong asol ahi chu, chen lang phatthei kakibuh sah in ti chu. Mistatef bol ho khu, mipi ho koma hun. A brit neipa hilou a. Agajao ho meimei koma jong chu. Hichan geiya chu loupi ahi ti chu. Zohar lekhabu, Lech Lecha, Parashat Lech Lecha a chu. Tikkunei Zohar in asei. Avi haben. Avi haben in jingting le khun. Brit Milah na dinga khu, nachapa Brit Milah na dinga khu, a orla khu hung kipai ding ahin tin, a orla paina dinga khu ipi ngai ham tile, lhengkam khat toh, lei toh. Okay? Nakichoi ding ahin tin, atan chai chai le lei chunga chu akoi le ta chu, mohel pan. Ahivang tulai mohel hon ahin kichoi jiu chu. Apate, chapangpa pate ho hin ahet phah behseh ji lou jeh uva khu, mohel te atam ahin kichoi ji tau chu. Hiche khu, hiche lhengkam chunga chu vut nakoi ding tin, lei nakoi ding tin, lei chunga chu nakoi pai ding. Abang khat loi khun, mohel pan jong ahin choi kha lou teng le, ami pan jong, naosen pa pan jong ahin choi lou teng le khun, tissue po a achun ma sa kha kihet ji ve chu. Chu hithei lou ve chu. Hiche ho tabang chu nidang lai khang a hi minhak ana um in tin, Segula hol hol loi, ne na, segula ne, chu na. Segula jat jat hol hol loi. Hiche ibol a le haosatna ahi, hiche ibol a le damtheina ahi, hiche ibol a le mit hoina ahi, tia segula ho khu. Hiche tabang segula hol tam ji in tin, hiche orla chu, chapangpa orla chu, chep a kitanna a valpa ho kipai ding pa ho, ane jong um e ti chu. Hiche ani ho chun nao nei thei lou hon anei uva le nao nei ve ti chu. Dia ne loi jong na um e chu. Hiche a kona chu halakha hung potdoh in tin, Masechet Chulin a. Ha'im mutar adam le'echol adam. Mihem in mihem sa neh thei ham ti chu. Alangkhat a chu hiche orla ne ho chu ipi a kisim de, ipi halakha a lut dem. Ner kha bang. Torah a kisei, Noah dan sagi lah a jong kisei ve ta. Sa hi nga neh lou ding, ever min hachai. Ahing hi chu la, naosen hing geh go a kitan hi chu la. Ale, chu chu alut pha dem, alut phai dem ti chu. Mihem sa neh, mihem in mihem sa neh thei dem, neh thei lou dem ti, Masechet Chulin asei. Ale, chu a chu example khat ahin pe in tin, Dvora chungchang thu ahin pe chu. Khui. Khui chungchang thu ahin pe chu. Gul ihi ahile, thil kiti, sa kiti chu, asa theng lou a pat a pot tapou chu, neh phal lou hi. Chuti ahile, ipi da Dvora neh phal lou hi chu. Na, khui khu neh phal lou hi chu, ho dinga, khui khu theng lou hi chu. Neh phal lou hi ale ipi da, khui ju kine kit ham ti chu. Hiche a kona chu halakha hung potdoh in tin, leiset chunga hi abuh lah a, neh thei lou lah a hung potdoh. Kine thei ni um e chu. Ipi pi ham iti ahile, Dvora, khui toh, khui a pat a hung potdoh a ju neh thei. Minu, noitui a pat a hung potdoh, noitui jong chu don thei. Chute ni chu. Ahivanga minu chu neh phal lou chu. Hello. Naosen in anu noitui a chep a, anu neh pai pai neh kha vang. Um kha lou e. Anu neh ni vang chu, asur e chu. Abong noi chep ding vang chu phal in tin. Harama in. Harama in ipi asei em. Yoreh De'ah, Pei Vav, Amud Alef na a chu. Me'ikar Hadin. Me'ikar Hadin dungjuia, simple halakha dungjuia chu ahile, chapang in Gentile te noitui a chep phal am ti chu. Chalav Nochri. Me'ikar Hadin dungjuia chu, Me'ikar Hadin dungjuia chu Chalav Nochri a chep phal. Tun anu chu hospital a um tai, naosen nu tahtah chu hospital a um tai. Adonnu vang chu Christian ho hile. Adonnu noitui chu let jing. Hichea chu naosen kap kap jing bi thei talou. Hitabang dinmun a chu naosen in Gentile nu noitui chu chep thei ham tile chep thei ti chu Me'ikar Hadin dungjuia. Ahivanga tizaharu ti chu Harama in. Kiveng phauvin. Hinge, phal hina chu, chipehna chu, phal hina chu hijongle, ahung teh nung le effect ding ahi ti chu. Ahung teh nung le effect ding, tehse gunda kisuh ding, Gentile kisuh mei thei kahepoi. Hitabang chet a chu, Gemara Masechet Daf Lamed Bet na a jong kisei intin. Tun. Hiche Harama chun, Rama in Yoreh De'ah, Pei Vav Aleph na a chu ipi, hoiya pat a ajil doh ham, hitabanga bongnoi chep ding phal le phal lou chungchang thu chu iti ahile, ahivanga ateh nung le effect ding ahi ati chu. Meikar hadin dungjuiya phal, Kabbalah dungjuiya phal lou. Chu hoiya pat a ajil doh ham tile, Moshe Rabbeinu a pat a ajil doh ahi ati chu. Moshe Rabbeinu jong chu, anun alhohsah tah chu Nile vadung. Alhohsah chu nom asah ahi ati chu Moshe in. Kap lou hel ahi chu. Kap lou hel in tin ahile, Batia in aga mudoh. Batia in aga mudoh ahile, aga hon ahile, kap lou ahi chu. Akap lou phat a chu ama alung akhel got ahi ati chu. Lah lou ding agot ta. Agot phat na chu, vantil hung in tin Moshe Rabbeinu chu hung beh kha ahi chu. Hung beh kha ahi chu. Hung beh kha phat na chu Moshe Rabbeinu hung kap phat na chu Batia in jong ngailutna nei ahi ti chu. Mihem kap kiti chu mihem lunglai jouse akoi thei ahi chu. International pau ahi chu. Kap kiti chu. Hung kap phat na chu ngailutna nei a, cha chu meneket ding ahol ahi ti chu. Anoi tui chep ding. Egypt te lah a ahol ahile amu jou lou. Hiche thusim chu seida tau hitin. Ale, hiche jou a chu, veleu chun, kap kiti hi, Gemara Masechet Berachot, Lamed Bet in. Daf Lamed Bet na chu, Sarei Dima lo nin'alu, kana van kot kiti hi, kikhah kha lou ahi ti chu. Mihem in kapuma taona iman ngei ngei ahile, akikhah um lou ahi ti chu. Tuchan geiya igenthei lou nau jong hi ipi jeh hi o, Esav in mitlhi vat ni avatsah jeh a tuni chan geiya igenthei uve chu. Avat thumna ding pa hi kitang den ahi ti chu, valha talou. Amit na hi chim den. Amit na chim den in valha talou. Valha ngei ngei le Bet Hamikdash lhisi imu lou diu ahi chu. Tuni chan geiya Bet Hamikdash Sheni chan geiya igentheina ho jouse hi Esav in mitlhi vat ni drop ni adrop sah jeh, avatlhah sah jeh. Apa koma hung chalna le, hung ahile, nanaopa in, na upa in, phattheibohna jouse akilah mang tai tile khat pan. Hepa, kei a ding khat beh um talou ham ti chu. Yitzchak in khatcha um tapoi ti ahile kap ahi chu. Esav. Vayavek ati chu. Esav chu apengin akap e ati chu Bible uva. Akap e tina chu ipi ti asei uvem, Chachamim tin, Chazal tin ipi ti ledoh uvem, drop ni pot ahi ati chu. Mitlhi drop ni mei mei jeh a tuni chan geiya Am Yisrael te in Esav thilha te khut noi a imu chu. Hichan geiya chu, Gemara Masechet Berachot na jong, kana taona kot kiti hi akikhah kha poi ti chu. Harav Moshe Mikotz iti pauvin. Chapang a pat na hi thil tamtah jildoh thei um e ti chu. Chapang kiti hi phatseh a kipah jing jeng, depress khalou. Achup khalou, achup a um khalou e chu. Kei vang tuni nopmo kasei, ati khalou e chu, achup tah um khalou e chu. Lungkham tah kingaito khalou e chu, chapang kiti ho. Hung khahdoh le, anui le, a imut le, aneh le, kichai e chu. Adang achah hile akap le kichai. Angaichat aum ahile akap le kichai. Akap hile anu hung a, anu hung lhaipeh, hung donpeh chu. Hitabang chan a chu Am Yisrael ten jong, Rabbi Moshe Mikotz iti pau hi, hicha pat chun jil in ti chu. Leiset chunga na ngaichat hihen lang, na deichat hijongle, Pathen koma kap in ti chu. Pathen koma kap in lang hile, Pathen cha nahi in, minu in naosen hung kap hile, adel loi chel banga Pathen nadel le ti chu. Gemara Masechet Berachot a kisei banga chun. Ban le Gemara Masechet Sukkot, Daf Nun Amud Bet na chu, Tosfot na chu. Simcha kiti hi, kipana kiti hi aum ahile, Shechina in adalha ngai poi ti chu. Kipana chu. Na kipa jing jeng uva ahile, Pathen Shechina in eidalha lou diu ti ahi chu. Lungkham na ngen, lungkham na ngen, lungjin na ngen, lungjin na ngen a na um ahile, Pathen Shechina kiti in na nailut lou di. Aban le Arizal in jong, Sha'ar Ruach HaKodesh kiti a lekhabu, Amud Bet na a chu, Yud Amud Bet na a jong asei in tin, kipa jing jeng kiti hi Pathen Shechina umna ahi ti chu. Aban kit le, Zohar lekhabu, Lamed Aleph na a chu, 31 na a chu. Yaakov jong, achapa Yosef, akikaimang sunga chu kipah khalou e chu. Akipah lou phat a Pathen Shekhinah adalhah in Ruach HaKodesh jong anei tapoi ti chu. Ipi jeh a nalungdong ham ti chu na. Yaakov Avinu in kachapa hi athitai tia pul adou e tiu chu na le hilou. Pul adou dou jing e ati chu, achapa thi jeh in. Ipi jeh a pul adou dou jing o, athi athi lou het lou hi o. Ruach HaKodesh sangtah anei mi hilou o, Yaakov chu. Anei poi ti sunga chu. Ipi jeh ham, kipah lou jeh a. Akipah lou jeh a chu Ruach HaKodesh in adalhah ahi ti chu. Aban le, Yosef Avinu in, sakol kangtoloi ahin solpeh a, na, ipi ham ahin solpeh a, hiche hepa hungin, Egypt gam a hungin, kadam nai, ti vetsahna ahin sol a pat a chu, ahung kipah kit tai, ahung kipah kit a pat a chu, Pathen Shekhinah in abop kit ahi chu. Tun, chutabang chun a chu, naosen a pat a hi, kipa jing jeng kijil doh intin. Aban kit ahile, ingaichat, iduchat um a le, ikah le kimu ahi chu. Hitabang a chu, akipah thei lou te namu ahile. Phatseh a lungkham kham jing ho pi namu ahile, naosen dopsah uvin ti chu. Naosen dopsah uvin ahile chun, chuti na hung kipah ding tai ti chu. Akihapa val behseh ho khu, achonse diu ho la sol lut uvin ti. Ale tun. Injai sei u, Khalaf Nokhri chu, Khalaf Ismaili ho, ti taute. Khalaf Hamas iti diu ham. Ale, naosen a dinga chu mutar ahi chu. Ahivanga, tizaharu. Ahung teh teng, ahung han teng le, agu aneh ding ahi ti chu. Hitabang chan a chu, opposite a. Rabbi Yehuda Hanasi chu, Rabbi Yehuda Hanasi anu hin, aneo lai a hi, Rabbi Yehuda Hanasi neo lai a hi, a inkom teu hi, khonunga Antoninus iti pau chu, Greek te officer pa chu. Antoninus iti pau hi, khonunga giur ahin bol intin, Rabbi khat hung kisuh ahi chu. Antoninus iti pau chu. Greek te lengpa. Hiche, ipi ati ahile, hiche pa Antoninus, khu banga Greek mi phalou pan, giur abol thei ham iti ahile, aneo lai a hin nikhat hi anu hi emergency a hi, hoilai khat a gache intin ahile, Antoninus te chu Gentile hiu chu. Hintin, a inkom uva Rabbi Yehuda Hanasi nu koma hi aga dalhah ahi chu, achapa chu. Antoninus nu in, achapa chu, Rabbi Yehuda Hanasi nu koma aga dalhah kha. Tuni sun a ina donpeh o, tia aga dalhah ahi chu. Adalhah intin, sun a hi Antoninus chu dangchah behseh ahile, Rabbi Yehuda Hanasi nu in, anoitui achepsah ahi chu. Juda noitui atep khah jeh a, ahung let nunga, giur abol a Judaism lut ahi chu. Hitabang chan a opposite na chu, Shulchan Aruch a, Yoreh De'ah a isei bang uva chu, Harama in asei bang a chu, naosen chu Gentile noitui donsah phat le mutar ahi, mi'ikar hadin dungjuia mutar ahi. Hijeng jongle tizaharu, be careful, ahung teh teng, ahung han teng le Gentile kisuh thei ahi ti chu. Hitabang chan a chu. Rabbi Moshe Kavensky iti pau in. Ale, question dohna anei ta chu. Tua halakha chu. Tua halakha isei pen u chu. Harama in. Moshe Rabbeinu a pat a ajildoh ahi ti chu. Ipi ti ajildoh o? Halakha chu. Moshe Rabbeinu chu khonunung teng le Pathen toh hung kihou ding. Sinai mol a Pathen toh direct a hung kihou ding kam chu athengtho angai e ati jeh a chu Egypt te noitui achep lou ahi ati chu. Chuti lou hile mutar ahi chu, mi'ikar hadin dungjuia chu na. Ale, hiche a kona chu najildoh ta hile, eiho la, khonung le koi toh kihou diu o. Torah la ding imu eiho. Khonung le Mashiach toh kihou ding imu o, Pathen Shekhinah toh kihou ding imu o. Torah la ding imu o, i um lou piu a. Eiho dinga chu ipi khohna um la, don tah teu hin o. Nochri a chu, Gentile te bong noi chu. Ipi khohna um ham ti chu. Ipi ham iti ahile, minu jousen agel ding khat chu. Kanao kacha hi khonunung teng le Mashiach mi loupi pen, Pathen Shekhinah loupi pen, Eliyahu toh hung kihou ding ahi tia kavana apeh ding ahi ti chu. Apeh soh kei u ngai ahi ti chu. Achapa teu chu. Chujeh a chu Nochri, Khalav Nochri kiti chu donsah lou ding ahi ti chu. Mutar ahi chu mi'ikar hadin dungjuia mutar hina chu jongle, ahung teh teng le, ahung let teng le, Timtum Halev anei ding ahi chu. Chujeh a chu dukan la iche teng jongle ve leu chun. Khalavi thil ho khu ve leu chun, Khalav Nochri kijih nong dim chen ahi chu. Ipi jeh a khu Mashgiach ten aphal ham tile, Me'ikar hadin dungjua mutar ahi jeh a. Ahivang tizaharu. Tua pickles iti ham, chips tabang pickles, abom sao tah um pa khu. Hiche khu, ipi kiti ham. Bongnoi, Gentile te bongnoi. Gentile te farm bongnoi a pat na. Israel te vetkolna hilou. Israel te vetkolna hilou intin, abongnoi chu ahin juh son uva, hiche a pat na kisem ho chu. Gentile te bongvah, bongnoi a kona ahi, ti nei chu. Hetthei lou, Gentile te kiti hi Pathen in i Chachamim teuvin, atonsot in tahsan hih uvin ti chu. Tahsan hih beh uvin ti chu. Tua tamtah matdoh uvin tin Gentile te bongnoi factory ho a hi, leinu a hi, pipe bol uvin tin, hiche pipe a pat na chu camel noi ho ahin lhoh lut jiu. Ahivang chu hiche factory a chu bongnoi factory ahi chu. Bongnoi factory a chu bongnoi bou lut ding ahi chu. Bongnoi bou lut ding dol chu gari ahin pu uva le min a check thei ahi chu. A check louna ding uva chu lei konu a hi pipe ajun uvin, pipe a pat na chu, chutang a camel factory a pat na chu noi tui ahin lhoh uva, ta chu supply ahin bol. Chuteng le chun, bongnoi toh chun mix abol jiu ahi ta chu. Gemara Masechet Gittin Nun Bet Amud Bet na, Rabbi Meir in, tua i sei pau chu. Hiche mahloket kikah lah hi. Mihem kikah a mahloket hung um teng le Shekhinah in adalhah ji e ti chu. Nupa kikah hen lang hoilai hijongle. Hiche jeh a chu Sitra Achra pa hi deldoh ngai e ti chu. Tun lah a jong hi Sitra Achra um e chu. Sitra Achra um nalai hin ajeh chu orla anei chu chapang in. Chapang in orla anei lai sia chu Sitra Achra um nalai, a klipot um nalai, Lamed Yud, Lamed Yud Tav iti nu jong um nalai. Chijeh a jong Brit Milah masa min kivopi lou chu. Min navopi a le orla puma min navopi hintin, orla um pet na he Sheva Kochavim. Kochav, ahsi kiti hi sagi um e chu. Sagi a main sagi um intin, sagi a pat bahjam tamtah hung kinei chu. Simseng lou galaxy jat jat khat in army 100 anei, army 100 ho chun, 300, 3000 anei kit tia chu. Ason son a um e chu. Ahivang a main chu hile sagi bou um e chu. Kochav, Shabtai, Orna kiti ho loi. Hiche tabang ho chu vantil min hintin, hiche vantil hon avetkol lai tah ahi chu. Hiche ho jou ti Brit Milah hung kibol jou teng le chun, hiche hon avetkol talou ding intin, Pathen Shekhinah mong mong avetkol le ta chu. Orla hung kitan teng le. Chijeh a chu orla puma hi, amin aphupi uva hile, Brit Milah jou teng le hiche orla um pet na amin phupi pen chu, chinor anei talou. Ahom ding nei talou. Pathen in phattheibohna anpeh dinga hijongle, chinor um talou hi chu. Brit Milah masanga kiphut ahi tah jeh a chu. Chijeh a chu Brit Milah jou teng le bou hin amin jong kiphongdoh ji ahi chu. Tua amin phuh ding pan ahile chun, ama chamchama chu kisei theina chu jongle, ila a aphondoh ding pa chu phal nailou tu nei chu. Hiche Sitra Achra potna dinga hi, nikhat jong hi Masechet Gittin na Nun Bet Amud Bet na chu Rabbi Meir hin in kom ni hi, niseh le kisam tutu jing hon, kina hon jing, kina na jing jing hon. Chuphat na hi Rabbi Meir jong hi amani in kikah chun aga kichon e ti, aga kichon lut e ti chu. Ama aga kichon lut na pat na hi khat teni in jong thipchet hon jing. Eupuh ngam hon talou, kina jong kina ji hon talou, Rabbi pa jal a chu. Ale Sabbath ni jou a hi, Sabbath ni jou a hi, Satan hi ahung eu tai ti chu. Rabbi Meir hi ahung in, kachenna in eihung chulhah peh e, kachenna in a pat eihung nodoh e, ahung ti chu. Hichea pat na chu ipi jildoh thei um am ti chu Masechet Gittin in. Sitra Achra nodoh ti nei chu. Sitra Achra, naosen hung peng til a jong Sitra Achra um. Hanukkah bait in ichen khah louna, Gentile te ana chenna, Heloni ho ana chenna mun in a jong khu Sitra Achra um e chu. Hiche teng le chun i limud ibolna jouse a hi, hiche Sitra Achra jouse hi kino mang e chu. Ale tun la hi, naosen umna muna jil ding pha am pha hiam ti chu. Naosen jilna dinga, naosen umna muna jil chu pha e chu. Hijongle, naosen teni toh anu chu, a imut suboi leuva um sanga chu, houin a jil aphachom jo etiquette ahi chu. A in a ijil thei a, naosen toh anu hung disturb lou hel ding hile chu, in a jil chu hoi ahi chu. Tua eiho dinmun hi theilou ahi chu. In a jil ding tile theilou hel ahi chu. Room kiti chan a i tou diu, ta i tou diu chu. Chi sanga chu lai houin a i bol phachom jo kit ahi chu. Aban kit le. Naosen chu ahung pao thei, pao ahung kijil jil le, pasal chapang chu pao ahung kijil jil a, ahung pao thei thei teng le, ipi thucheng seisah masa pen got ngai em ti ahile, Torah, Tziva, Lanu, Moshe, Morasha, Kehila, Yaakov. Hiche thucheng hi seisah masat pen got ding ti chu. Ahung ham thei masanga pat a hu seipeh peh jing ngai chu. Seisahpeh peh jing ngai chu. Hiche chu thucheng ahin seidoh masat pen a pat got ngai hiche thucheng chu. Eiho a vang khuti behseh ji hi a. Ahin sei masat pen a chu, kei na nao cho choi Singapore. Titi ahin sah masat pen ji chu. Hiche tobang chu hilou ding in tin. Baby shark. Baby shark kiti ho. Chijeh a chu, Torah, Tziva ti pa hi sahpeh peh jing ngai e ti chu. Ale tun. Injo la ngai seiu. Minu le pasal le numei hung kichen a Sheva Brachot kibolpeh, hoi, ipi jeh a ni sagi sung kibolpeh ham iti uva ahile. Ni sagi sung sese chu a foundation pa kiphut det mong mong ahi ti chu. Kum lhung kei a kichen lhung kei hon a kipa hon na dinga chu. Hitabanga chu Arizal in asei be kit in tin, Arizal in ipi asei em. Gemara Masechet Shabbat a jong kisei in tin, En lecha ketubah, yesh sitra achra ti chu. Ketubah pa khun ipi avetsah ham, ketubah khu ipi kijih em, sum kijih chu. Sum kiti chu leiset thu ahi chu. Leiset thu ipi jeh a sum, ketubah khu sum ga kijih ham tile, sitra achra cha khu chenna dinga. Nupa teni kah a chen louna dinga chu, a ketubah joh a joh chenna dinga chu, ketubah a joh sum kijih a, ketubah kibol ahi ti chu. Chutabang chan a chu, Mayim Achronim jong khu. Mayim Achronim jong khu ipi jeh a Mayim Achronim kibol ham, tui jong khu tam lou ding. Na khut mu kah bou, alhom thei chan a drop khat sese na sun thei le hun sen ahi chu. Tui kiti khu, Mayim Achronim a khu. Ipi jeh ham, hiche tui khu, sitra achra te dinga kipe ahi chu. Ipi ham, bribe tah kibol ahi chu. Hung suboi louna dinga. I Birkat Hamazon hung suboi louna dinga. I hinkho asuboi louna dinga khu bribe kibol ahi chu. Bribe nabol tah le, imacha khat bou pen te chu. Lungset val lou ding, tampi val lou ding. Hitabang chan a chu, ketubah jong chu a sitra achra chenna ding ahi ti chu. Chijeh a jong, moupan, glass achot keh chu. A glass chot keh pa khu, keini kituhna dingin, hiche hi keh hen lang, akehna joh a khun umin, ti nei chu, ketubah, sitra achra pa chu. Arizal in asei ahile, i khatuna ni a khu, mi i kou jat sanga hung tam jo ahile, hiche teni soulmate teni chu adih mong mong ahi ti chu. Heaven made mong mong ahi hon e ti chu. Mi hung tam thim a, themkhat balagan hung um thim ahile, made in heaven mong mong ahi ti chu. Sitra achra jouse chu langa chu chi ahi chu neta. Ahile tun, chaina lam mano go tin, Tinok Chadash, Ba Ba'olam, leiset a, tunia hi, leiset a hi, chapang thah khat hung ta. I pum be kit tau. Sabbath masa chu, Sabbath Zachar kitin tin, naosen hung penna Sabbath khu na. Sabbath Zachar kitin tin, ban le jing khu Brit Mila hi a, Brit Mila a Seuda khu. Seuda khu, chi Seuda khu, mi genthei ho i ha kou le aphai ti chu. An nehna ding neilou ho na. Hiche nasan hi ipi a, i kou a le aphai ti chu. Chutabang chu i kou jou lou ding ahile, tzedakah a bol a bol ding. Brit Mila a lolhinna teitei dinga chu. Aban le Brit Mila hi koi hung ji ham tile Elia hung chu i het soh kei uvin tin. Chulai hi Elia touna ti sem uva. Brit Yitzchak masanga pat na jong chu parasha na ngai jing tho ding ahi. Brit Mila chungchang thu kasei na jong. Kana sei kha tan tin. Ni thum masanga kikoi ji ta chu. Ni thum masanga kikoi jin tin, Elia hu touna ding hi na. Parashat Pinchas kiphet doh in tin. Touna hu kikoi in tin. Eva cha chu halakha hung lut ding in tin. Siddur bu Tanakh kiti ho hi honsa a dalhah phal ham, dalhah phal ham, dalhah phal lou ahi chu. Chuteng ipi na lo ding ham, achunga ho lekha khat na koi ding ahi chu. Nang nom lai sia chu khoh lou ahi chu. Na potdoh ding ahile, na khu ngai chu, pun khat a. Eva a Parashat Pinchas vang chu na khu lou ding. Na sin khup lou ding lekha. Parashat Pinchas na phodoh sa na koi ding, achunga pon joh na koi ding. Ni thum masanga pat a kibol in ti chu, chuti ahile, ni thum masanga pat a chu Eliyahu hin shmira hung bol ahi ti chu, hung ven ding ahi ti chu. Chujeh a chu tun lha kichai ding le choi suh in lang. Tabang to na hi jong khoh ding lou ahi chu. Pon hoiten pha in lang, Parashat Pinchas phetdoh in lang, jotun koi in lang, Parashat Pinchas chu pon hoiten chun in lang. Lekha keu seh tia kihon kadah seh su louna dinga chu. Eliyahu chu nilhah teng le hin kipah ahi ti chu. Pathen Shekhinah kipah. Leiset chunga Am Israel ten Brit Mila abol ni kalval a Pathen kipah ni umlou ahi chu. Kipah ahi chu. Ibol teng le koi ageldoh pen, koi ageldoh masat pen jeh te Abraham ageldoh masat pen jeh chu. Achapa Abraham. Alhacha Abraham. Maharshal in ipi asei em, Haseudat yoter chashuv. Brit Mila nikho a Seudah pa sanga loupi cheh um nalai e ti chu, iti nikho ham. Brit Mila jou ni thum jou a khu. Jing khu Brit Mila hi a, ni thum chu iti ni hi ding ham. Yom Rishon, na? Yom Rishon ni a khu Seudah khat na bol be kit a loupi cheh ahi ti chu, ipi jeh ham. Chuni khu Abraham hung ding ahi ti chu. Brit Mila ni a hi Eliyahu hung hi a. Brit Mila jou ni thum ni le khun Abraham in naosen ho hung vil teitei ahi ti chu. Ipi jeh ham, Abraham in jong Brit Mila abol a ni thum nikho a chu anat sit nikho a chu jin akou ahi chu. Hitabang chu a chu Bikur Cholim ahi chu. Naosen jong ani thum nikho khu anat sit nikho ahi chu. Chea chu Abraham hung nom ahi ti, Abraham lhagao hung vil teitei ding ahi chu. Chujeh a chu chuni khu a Seudah bol khu loupi cheh ti chu. Brit Mila chu loupi lou hilou in na. Brit Mila chu loupi ahi chu. Alo loupi ahi chu jongle. Alopi cheh chu Abraham a chu loupi cheh kit ahi chu. Hiche chu ipi jeh ham ti chu Maharshal in. Brit Mila tiken Brit Hamaor. Tahsa chunga, vun chunga, tikkun bol ding dol ho jouse chu tikkun kibol ahi chu. Gul hina pau. Chepa chu, hiche orla pa khu leiya kivu ahi chu. Leiya kivu in ipi jeh ham, lei mama kisuh ding, gul neh dinga kipe ahi chu. I orla khu. Hiche chu, chepa chu tikkun kibol, Brit Mila chu. Ale, ni thum nia Seudah chu ipi tikkun abol ham ti ahile, tikkun lashon. I kam u, kam phalou isei nau, lashon hara isei doh na kha ho, ipi ho jouse lashon a, kam a pat a thil hung potdoh tapou pou chu tikkun abol ahi chu. Ni thum nia Seudah pa khun. Ipi jeh ham, Abraham in jong ni thum nia Brit bol nia chu, jin thum a dom ho chu, lei thum aneh sah ahi chu. Bong lei thum. Limud Sha'a Zohar. Pungkal khat. Zohar lekhabu jil a chu Shana Shlema, Rabbi Chaim Palazi in kum khat lhung kei Zohar sim tabang, Zohar jil tabang ahi ti chu. Brit Yitzchak nilhah a na changsal a pungkal khat Zohar lekhabu isim u chu pungkal khat ding lampi na. Minute 10 toh asim a kining tel jing e. Eima phachom thotho e chu sil lou. Chuna dinga chu shiur a ikai sau e tin. Ale, Talmud Yerushalmi, Moed Katan, Perek Gimel, Halacha Zayin na chu. Refuah lekol mishpacha, refuah lekol hakahal. Tikkun e, Brit Yitzchak nilhah a hung jao jouse, Zohar lekhabu hung sim a hung jao jouse chu, damtheina kipe ding guarantee ahi ti chu. Chujeh a chu ban le, Brit Mila nia hung lha jouse khu, Kaparot Avonot. Chonset thoidam nei kit. Tun lha hung jouse hi damtheina kipe. Brit Mila hung jouse khu Kaparot Avonot hi kit ahi chu. Naosen kapet le khun tshuva nabol ding. Naosen akapet le khun namit nasin ni Pakai kachonset na ho toh, nachonset na ho gel, nagel lha ding in ngaidam nathum ding. Chipet a khu Pathen lung mi ngailutna kihong ahi chu, kot kihong ahi chu. Hitabanga chu thil kiti hi iphahna dinga hi ratzon, will, na, if there is a will, there is a way, ti chu thuchih tia, English te thuchih a jong. Hitabang chu idei tahbeh ahile kimu tahbeh ding ahi chu. Hitabang khat a chu avrek khat jong hin Rav pa koma hi, Rav, ipi ati le nang hi banga Rabbi thengtho nahi thei ham? Tips neipen ti chu. Ipi nabol a hitia hi thengtho tah nagei thei ham tile, Rabbi pa in jong asei ji ahin, hinla temuna khat hin, lim khat in, Aleph milim ahup than. Hijeh chun jing le hung in lang nahil nange. Practical tah in nahil nange ti chu. Jing le Beged Yam hin kipu in lang. Beged Yam het su kei nau chu na. Tui kijap dinga kivon ho ho. Twikhanglen a kijap dinga nache dinga le ipi pi a nakivon ngai ham. Na, hiche kivon ho khun kivon in lang, hung in ati chu, jing pung hijat hijat le. Aga lhun phat na chu jing a aga lhung ta. A Rabbi pan hung in le iche ding in le tin tin. Akhosung uva hi Bricha. Bricha Ironi. Bricha Ironi apui ta chu. Swimming pool a. Apui in tin hile avrek pang lungdong ahi chu. Rabbi pan swimming pool a eipui jing. Ati swimming pool a che hon ta. Lut hon in tin. Lut hon in tin. Alutsah ta chu. Alutsah in tin. Avrek pa chu tui sunga lut ta. Ale, avrek pa chu tui sunga lut in tin, Rabbi pa in. Silent a koi tung. Ale, avrek pa tui a lut ta, Rabbi pa chunga ding in tin, tua hi nalut ding in tin, minute ijat mong mong tui sunga na um thei ham kavet ding ahi ti chu. Avrek kiti chu agel leu chun, mi exercise jong la khalou, walking jong lhai khalou, ball jong pe khalou, lhai jong lhai khalou pi chu. Mi sun in tum jan khovah Torah sim a kitung kitung jing mai chu. Hiche tabang chu minute ijat um inte nati vang. Minute khat jong umlou mai thei chu. Alut chu. Rabbi pa jong second asa mai chu. 10. 11. Second 12, 13, second 20. Second 20 ga um chu, hailel mama jing ta, hainum mama jing ta. Kitim teitei, second 30 nachang sanga ga um. Hung potdoh gu hui angaichat val ta, hung potdoh gu na Rabbi pan alu tuh den kit ahi chu ti ahi. Aphum lut kit ahi chu. Nang pot thei lou ding ti. Khat pa jong, nachang sanga minute khat aphum ahi chu ti chu. Aphum nachang sanga thi ding chan a hung potdoh. Hung potdoh chu Rabbi ipi tia le hitia chu nei bol ham ti chu. Kahil ding nahe ti chu, kaseipeh ding nahe ti chu. Tui sunga na um pet na, nahung potdoh got na, nalu a kahin phum lut kit na chu ipi mong mong nagel ham ti chu. Hui kangaichat dan dan, meithu thu, meithu ipoi ti chu. Tui noi a um pan. Ipi nangaichat pen ham chu pet na chu ti le. Hui kangaichat pen e ti chu. Nangaichat tahbeh ham ti chu. Hinge kangaichat tahbeh e ti chu. Hitabang chetna chu nangaichat tahbeh ahile namu ding ahi chu. Pathen ngailut nahen lang, Pathen tho nahen lang, Torah het nahen lang, Pathen toh kinai nahi jongle, ingailut tahbeh a, idei tahbeh ahile kimu ahi chu. Idei tahbeh lou ahile kimu lou ahi chu. Idei tahbeh ahile bou kimu ding ahi chu. Chuchu Brit Milah chungchang thu hin tin. Tua hi shiur in pat pan pan diu. Sao tah inei u ding tia kahin phonsa chu na tia. Tov, katot bou chu, kachai pai ding tabou chu. Tuchung i parasha u Haftorah a chu. Haftorah Ovadia. Ovadia themgao. Ovadia themgao hi koi ham tia ahile, Gentile mi convert kibol. Esau chilhah ahi ti chu. Esau khanggui a pat na hung peng ahi ti chu. Khonungnung ipi jeh a Ovadia hi themgao a hung kisim thei a, ipi tia le Haftorah hung kisim thei lou ham tile, khonung le Ismael toh Esau toh kikah, Esau toh Am Israel te kikah thusei a hung pang ding ahi ti chu. Ismael chilhah te, Esau chilhah te kiti hin, themgao ijat in hung jongle athu lah lou ding ahi ti chu. Ovadia hung ahile athu lah ding ahi ti chu. Ipi jeh ham, amaho chilhah a pat na peng ahi jeh a. Amaho chilhah a pat na peng a Judaism convert ahi jeh a chu, ama thusei bou aman ding ahi ti chu. Chujeh a chu tu chunga jong bracha kichu hon chu. Yitzchak toh, Yaakov toh Esau. Bracha kichu hon na a chu. Esau in ipi asei ham, gucha nahi ti chu. Kaphatthei buh channa ding jouse nei guh mang peh e ti chu. Ovadia themgao hung in tin, Esau, naki-oi tave ti chu. Naki-oi tave. Nanaopa in phatthei buh nagun te nati ham ti chu. Ale, hiche kah a chu Ovadia hung in tin, nangni kah a hi thu kahung sei ding tia ahile, Esau in jong a welcome e chu. Hung sei in, keini kah a thu hung tan in ti chu. A welcome e ti chu Esau in. Ale hung in tin ipi hung sei tam Avodat Themgao in. Gucha kiti in, in khat na hi thil aga gu ding ahile, thil jouse apumang ngai poi ti chu. Gucha chu sum gu dinga hung um intin, sanakhi ho gu dinga hung intin, sanakhi hung gu ding pa chun, touna ho, chair ho nasan jong gu hih ve ta. Gucha kiti in, abonchang insunga thil um jouse apudoh ngai poi ti chu. Insunga thil um jouse pudoh a, mal khat jong lha lou kiti chu koi ham tile, a in neipa bou ahi ti chu. In neipa chu in danga kichon ding ahile bou, abona lhohdoh chu. Abona lhohdoh hung kiti teng le in neipa hi ji. Abona lhohdoh lou hung kiti teng gucha ahi chu. Chuti ahile Ovadia Themgao in Esav koma chu, phattheibohna jouse eigu mang peh in ati chu, in neipa hi bou chu, bracha chang ding dol ahi jeh a kilah mang ahi ti chu. Gucha hi poi. Gucha in themkhat bou gu ji ti chu. Mezuman bou gu intin, khi ham, ipi ham, sana ham bou gu ji ahi ti chu. Abonchang keiya lhohdoh ngai lou ahi ti chu. Abonchang keiya kilhohdoh ta hile, Baal Habait pan kilhohdoh ahi bou ahi ti chu. Chuteng le chun Esav thipchan a um ding ahi ti chu. Ahile tun, tu chunga jong Mashiach chungchang thu hung kisei intin, Haftarah uva hi. Yaakov ahung ahi, Vayislach Yaakov. Doron athot masat intin, na, Matana, a upa dinga chu. Matana apeh a bana chu, gal bol ding hile, gal a dinga kisa bana, Tefillah, taona jong aman, na, thil thum a kigong tin ahi chu. Hiche a hung uva chu, Esav toh hung kisuhtuh hon ahi, Esav in hung uvin kilhon khom ute ti chu. Seir gei kilhon khom ute ti. Yaakov nom lou. Keiho hi kahile nunao chapang toh kahiuvin, ganchate ho toh kahiuvin kahile, ka speed u kahat pouvin, keiho ol nahung nauvinge, nang ana masa tan ti chu. Asol masat. Asol masat intin, Esav na che masa ta. Veheskem uva, tuchung i parasha uva, 33:14 na chu. כי כשיעקב פוגש את עשו, אומר לו, יעבור נא אדוני לפני עבדו ואני אתהלל לאטי לרגל, לרגל ti chu. Kakeng uva ol a kahung diu, nunao chapang toh kahileu ti. Ale, nang ana che masan lang, injo le hung nange ti chu. Galhung am Seir, Yaakov? Galhung lou e chu, Sukkot chen galhung e ti chu. Na, Sukkot a chun ngahmun asa in, Basukot a ti chu. Sukkot a chun ngahmun asa in, chan um den tai ti chu, Yaakov. Seir gaphah lou hile chu, Seir lhang gaphah lou hile chu. Ahivanga Yaakov in ipi asei o, kahung ding ahi ti chu. Mi tzadik ahile ipi jeh a thusei bulhit lou ham? Na, kahung ding ahi ati pa chu, kahung ding ahi, ahivanga tua hilou ding ati chu. Itih teng le kahung ding ati ham, Mashiach hung teng le kahung ding ahi ti chu. Yaakov in. Seir chu Esav te ahi chu. Seir lhanga pat a gal jong kipan ding, Mashiach gal jong kipan ding, ipi ipi hung kipan ding ahi chu. Chuteng le chun kahung ding ahi ti chu. Baregel ti chu, regel thucheng pa chu Torah in ipi aseina hi ji ham regel hung kiti teng le, kutpi thum ho. Shalosh regalim itiu chu. Kutpi thum ho kiseina ahi chu. Ipi ji ham le hiche lai leiset a hin nang koma hung na ding phat kanei poi. Phat jouse a mitzvah dinga kakigot ding toh. Tua jong Chanukah hung lhung ding hita. Ni 30 masanga pat halakha kajil pat ngai ta. Kakigot pat kit ngai ta. Akit kit teng le hun Purim hung lhung kit ding ta. Purim masanga jong ni 30 masanga halakha kijil kit ngai ta. Jesu phat kanei poi, regel a dingin kakisu ong thei poi. Hijeh a chu tua kahung thei lou ding intin, Vayelech bimei HaMashiach, Shene'emar, Ovadia Themgao bung 1, chang 21 na a chu, Ve'alu mos'im behar Tzion lishpot et har Esav. Jerusalem a pat a mi tzadik ho chu hung ding uvin tin, Esav lhang chu judge ahung bol diu ahi ti chu. Thutan ahung bol diu ahi ti chu. בא עובדיה הנביא אומר, אני אתוודה ביניהם. Hijeh a chu Ovadia Themgao hin Esav hi influence abol thei ding ahi chu. Esav thusei, Esav in jong Ovadia Themgao thusei hi angaipeh ding ahi chu. Ipi jeh ham, ama sun le pa pat a peng ahi jeh a chu. Tua hi tamtah Haftarah lang hi samtah sei ding um nalai in tin, ahivang chu sei uva ahile phat lut kit ding in tin. Achom na ding hol ing katin. Rega. Esav toh Yaakov hung pen masang hon a hi, anu oi sunga hi chanvo kihom hon tai chu. Yaakov in Esav koma hi, nang, hiche lai leiset a nopsahna jouse, haosatna jouse, minphatna jouse kilah in lang, ken hao le haba kilah inge ti chu Yaakov in. Nom hon ahi chu, kinoptu hon, hung peng hon ta. Hung peng hon ahile, Yaakov chu Haran gam a pat a hung ahile, sun le pah tamtah toh hung ta. Nei le gou tamtah toh hung ta. Gancha e, sakhi e, kelngoi e, ipi toh hung ta. Lhingset a hung ahi ta chu. Hung ahile Esav hi lungdong ahi ta chu. I kithunoptuna toh, kituh mo ta ne. Leiset haosatna, nopsahna, phattheibohna jouse, kei neipe hilou o. Nang ipi tile hitabang sun le pah tamtah nanei thei ham, ti ta chu. Atile Yaakov in ipi asei em, Pathen in eipe ahi ti chu. Pathen in, nasuhpa hi, Pathen in eipe ahi bou e. Hiche lai leiset mangcha a hao le haba kalut theina diuva, chate eipe ti chu. Hemsek um theina dinga chu. Continue bol theina dinga chu. Hiche na dinga chu eipe tile, chuti ding ahile, pha chu la, kihom kit hite chong chu ti chu. Hao le haba jong kei jong khe chi neipen lang. Chulai leiset kei a ding nati hin, kei a keh khat nakilah ta ahile, hao le haba jong keh khat neipe ngai e ti chu. Ale, hao le haba teng le khun, khonung teng le hin, Yitzchak, Esav chu, Yitzchak cha ahi ta ahile, Judaism halakha jouse ama jui ngai e chu. Ajui ngai hi ajui lou e chu. Ama hin ipi ham alunggel chu ti ahile, hoiya pat ahi, ipi ti tam ti ahile, Rabbi Shimon Bar Yochai hi a student ten adoh. Mordechai khanga chu, Purim khanga, Am Yisrael te chu ipi ati ahile, Haman in, Am Yisrael pumpi suhmang ding lunggel anei thei ham ti chu. Hitabang lunggel chu ipi tile, Haman lunggel ahung peng thei ham. Iti ahile, Rabbi Shimon Bar Yochai in adonbutna chu, Ahasuerus ankong aganeh jiu ahi ti chu. Ankong agaso jiu. An neh hat jeh a satanic akisu dan dan neh tauva ta chu. Kasut lang jong hintin, ipi lang jong hintin, hinge kasut chu lhingta jing jongle Gentile toh an ganeh khom ahi chu. Ale, ju jong gadon khom kit nalai, yain nesek jong don khom kit nalai u. Hijeh a chu hitabang lunggel chu Haman lunggel a hung peng ahi chu. Israel jouse suhmang na ding hi. Ale, hicha chu ipi abol tauva, ipi ati ahile kihuhdoh thei kit ham tile, Mordechai in an angol uva, ni thum jen an angol uva, khaodip pon kisil uva, an ngol koma hung tauva le Pathen in angaidam kit ahi chu. Esav in ipi asei em, kei jong khonung teng le, Messiah hung nikon chakhat le, kisihna bol ing katin, khaodip pon kisil ing katin, talit bol ing katin, tao leng, Pathen in eingaidam thotho ding ati chu. Ahivang Pathen in ipi asei em, chunglanga nanga hi nasui hi, thisan a kijih ahitai ti chu. Ana doh chu la na le, Eliyahu hung intin, Moshe Rabbeinu koma hi, Avraham Avinu te koma hi, nami nasa te ho, Am Yisrael te jouse suhmang ding agu tauve Haman in, tia Avraham te koma gasei ahile, Avraham in ipi asei em, Pathen thilgon chu kihon ipi kalo diu ati pi ahi chu. Ale che kit na Moshe Rabbeinu koma gache kit na chu Eliyahu, Moshe Rabbeinu ipi asei em, Eliyahu in, Moshe, Moshe, nachate ho hi, itobanga chonse jongle nahuhdoh jing hilou ham? Bongnou lim simthu ahouna uva pat a jong nahuhdoh hilou ham? Tun jong huhdoh kit tang o. Tua jong kisumang ding kigu dau hite chu. Ati ahile, Moshe Rabbeinu in chen lang, Eliyahu koma chen lang chunga, Pathen in Am Yisrael te suhmang ding tia, sui anamna chu ipi anam am? Lei a anam am, ahiloule thisan a anam am ti gaven chu. Thisan a anam tah le vang, itobang tao jongle hen kana lou ding. Pentui meimei ahile vang, tao thei ahi ti chu. Ale Eliyahu jong kikaltou ahile, pentui meimei ahi chu. Thisan hilou. Ale chuphat a chu hung kinungle kit na hung seipeh Moshe Rabbeinu koma. Hung seipeh le Moshe Rabbeinu in akhuti ahile, chen lang Am Yisrael te tu khanga chu, Purim khanga chu, amol a hu mithengtho um am, mithengtho khat beh um uvam ti chu. Hinge um ve, Mordechai um e ti chu. Chutile Mordechai kom chu chen lang, aman leiset a hichen tao hen lang, ken chunglang a taopeh nange ti chu. Chuphat a chu taona hung kiti teng jongle ka full ngai chu. Leiset a Am Yisrael te tao ding, chunga i vantil pau jong i taopeh jiu ngai chu. Chuti ahile taona kisang nom. Chuti ahile chun Esav te a chu ataopeh ding umlou chu ipi jeh ham. Ama thisan a sui kinga nam ahi ta chu. Tonsot na hao le haba chang thei lou ding. Ahivang Esav in ipi abol ding ham ti chu. Gan Eden a lut ding intin, tzitzit akisil ding. Tzitzit ana kisil ding in, tzadikim ho lah a ana kitung ding ahi ti chu Esav hi. Ana kitung ding, ana kihot le ding ahi chu. Ana kihot ding in Pathen hung peng ding intin, Esav gangchel in potdoh in, na umna ding mun ahipoi tia, anodoh thotho ding, meidil a sol thotho ding ahi ti chu. Hichu hintin. Ahile tun. Chaina mong mong ni a. Lekhabu ka phup ta chu. Ahile, veleu chun. Brit Mila ni a hi. Ipi ati ahile, poimo ham. Brit Mila ni a hi mi force a kikou ngai lou ahi ti chu. Ajeh chu ipi ham tile, amaho ding mama ahi jeh a. Amaho dinga thilpha ahi jeh a. Brit Mila ni a hung tapou. Brit Mila ni a khu ahung tapou. Naosen kah ogit hung ja tapou khu achonsetna kithoidam e ti chu. Hiche na dinga hi Pathen in Eliyahu koma hi ni thum masanga pat a chu. Jani masa a pat a chu. Eliyahu koma Pathen in, Eliyahu che tang, tua khu, Brit Mila um ti ta khu che tang. Na khang lai a, Am Israel ten Brit Mila abol tapouve nati lou. Tun gache tang abol tau khu, ahin sol ding ahi chu. Eliyahu nom lou ding. Pakai kache nom poi ti ding. Ipi jeh a nache nom lou ti chu. Pakai na Torah a hoipi na jih o. Na Torah a hoipi na jih am, michonse te lamlhah a ding le lou ding nati hilou ham. Michonse te lah a lha hih in nati hilou ham. Kei hitabanga michonse te lah a hung kalha nom poi. Ati ding kiphin ding. Achuti ahile Pathen in. Chuti ding ahile, ahung jouse, mipi jouse khu kangaidam e, tin. Achonsetnau kangaidam soh kei e, tin. Ahin ti ding intin, ahile, nom kit dih lou ding, cha Eliyahu. Nom lou ding. Ahipoi, he Pathen. Mipi jouse chonsetna nathoidam vanga apa khu. Naosen pa khu. Naosen pa apa khu, vetang. Achonsetna dim jing, tile. Pathen in naosen pa jong chu, achonset jouse kangaidam e, tin. Ati ahile, chunia hi mi jouse chonsetna theng ahi, ti chu. Theng intin ahile, chea chu Eliyahu hung ahi chu. Eliyahu hung in, chea chu, mi jouse, Brit Mila ni a hung tapou pou chu, condition bei a kingaidam hi jeng ahi chu. Naosen ogit na hung ngai pou ahile, kah ogit pa chu hung ngai pou ahile. Chuchu hintin achaina ding ahi sei u. Isei doh jouse u Pathen in phatthei eiboh peh u hen lang. Naosen jong jing le ahi ding dol tah a nikho tah a Brit Mila ibolpeh theina teitei ding mi Pathen Shekhinah in umpi hen lang. Tun la Zohar isim jal uvin na. Zohar isim jal uvin jong Rabbi Shimon Bar Yochai in eina taopeh u hen lang chung langa Pathen koma. Ama jikhut jal, ama thengtho jal in. Injo teng le thaomei nadet thei hon a le de hon in lang, room ham hoilam kahepoi na. Olive thao chu hoipen hintin. Aner haze mudlak, likvod kol hatzadikim. Tzadikim ho jouse lhagao dinga kadet ahi nati ding intin. Chuti ahile shmira um ding ahi chu, venbitna um ding intin. Nang jong ithei chana chu, jan khovah kei najil thei le jil in lang. Thaomei, candle ham khat, na, olive thao ham kahepoi, candle meimei ham khat. Hintin, chuchu hintin, Pathen in, ahung ho jouse jong, ichonsetna eithoidam peh u hen lang, damtheina eipeh u hen lang, lhagao hatna eipeh u hen lang, lhagao langa kilungsetna le, Pathen ngailutna dihtah, ingailut tahbeh theina ding uvin jong, ilungkot eihon peh u hen. Baruch Adonai leolam.